Sampai naik mikrolet dong ondet jenuh. Berat. Tadi si Rizky. Kami dari tadi. Kemarin gitu. Bang ke sini sini. Ini namanya kuda. Pandai. Kunci main kok. Mana? Tadi masa ini sendiri. Mati sendiri. Ini ada gambar kunci. Gue pindahin. Jadi lu mau main nggak? Main apa dong, boleh? Boleh dong. Aja. Ya, apa ini? Saya Nino. Deksanya. Ay. Adin kabar kali. Adin timpangnya. Jadi terus yang dua itu enak tuh mau dulu sama. Hah? Enak pertamanya tuh. Ntar ya Bang, besok ya Bang. Ada ntar. Besok dimasukin.